Actually, aji Isor wasta ami ke bhal din di na, etu aji khara kura tu ami bishi khushi paise. Aro ami khan tania chairman bi khushi paise, ami tai ami ke chance dia tu. Etu para ami pala kahani ami kina Dimapur te thakise, kina para ami etia enika kha sa sob chari na olaise, etu la sob ami etu koi dibo, etu kobole mon ase ami. Pala tu ami tu mudu khai, ami ginger bi khai, ami kenja bi khai, mudu bi sob khai, drugs bi khai, ami sob khai, ekta bi nachare ami. Etu dunia purun khaibo, aro etu kha no, nisha khai no, maiki bacha khan ke aino bishi dukh de ami. Khushi na ho, ami khushi la, ami iman dukh di thake, maiki bacha ke. Aro ju laga, bamboo la ju phota laga, etu top pra bi maiki la matha te pra. Ami enia kuro, aro ami mudu khai no, birai thai, ami ai thaisile, manu ami ki saise bole bi, ami kile ami ki saise, tumi ami sabole ki kam ase, kona ami etu rasta pra bi manu ke mare, ami enia kuri thake, enia kuribo, ami khai no thake, etu para malik khan la gari cholai bi, malik khan ami ke olop beya kotha kore, chabi philai dibo, ami la tia hisab ola dibi, dosa manu la gari nai, ami enia kuri no, ami loi no jai, hisab kuri no, ami enia kore, aro enia kore, kore thake, Isor tu ami ke eman morom pra mati thake, pala pra. Etu lui ami na buje. Ami pala pra enika tai mati time pra ami aise bole, ami enika dukh na pabole asile. Etu ami la gulti para, ami la pap para, ami la cross bukhise ami. Ami na bukhibole niyam na ho, niyam hoise. Etia tu nahole, apuni khan nisna ami komo bi sida hon thaibo, tala kotha huni, pala pra huni time pra talo de ase bole. Ami tala kotha na hunia pra enia hoise. Etu pra ami ke fasting program dise, ami etu bi na kore. Ena kore, kore, kore na kore tha time te ami ke enika jokhom pai jaise ami to. Etu hoise ami to, oh, kono ami to khilibole na pare, pisap pipe pra olai. Latrine tu huggies lagai. Ami 3 sal tu ami paralysis hoi jaise. Ami kandi thake bisna te para. Etu time te ami kandi kandi ami Isor apu Jehovah ami ke maaf kuri dibi. Ami la gulti hoise. Hoi na na hoise, ami ke maaf kuri, ami kandi thake. Etu time te apu Jehovah tu awaz na hune, ami o manu na dikhe, awaz pra koi ami ke. Tumi kile mon dukh kuri ase? Tumi prarthana koribi na, tumi bhal hoi jabo. Sapna te ami ke enia aino kotha kore. Ena kore kore, tumi la, ena kore kore thake, ami tu etu, ami kion para ami ke kotha kore, etu, apu Jehovah para ami ke morom para kotha kore na, ki hoi, ami etu time te Isor na jane, ena kori thake. Opor te tate ase de, la, bahar te, etu te jano church kuribo de apuni. Ami ke enia koi, enia no church tu dikhai. Church tu choto kono sundor kono banai rakhi thake ase. Ena kore, kore, kore thaise. Last te tu ami tu doctor khan lote loi jai, ki kore, bhal nahoi. Malis kura manu lote loi jai, bhal nahoi. Naparibo, naparibo, sob ena hoise. Last te tu, so, ki kuribo? Etia tu apu Jehovah la hat te charibo ami. Sob tu ami la life tu. Tai bhal kuri dise de, khushi. Tai bhal na kuri dibo koile bi khushi. Ami eku kobo napara hoise, etia toh ena kono maiki duijon toh fasting lobole jaise, program etu lobole jaise. Loa piche para ami aste, aste, aste fasting kuri, kuri, kuri na ami bhal hoi jaise. Bhal hoi no, etia toh ami etu nimite ami apu Jehovah bishi thanks. Ami ke notun jonom dise. Komor toh biya hoile bi pala nishina gari bi chulabole parise. Kamabole bi parise, rasta bi khuli di no. Etu para bishi thanks ami apu Jehovah te. Te aro bi, etia toh ami etu para bhoi khai na ami, maiki hoile bi program paise hoile ami jabi, na rokhabo ami. Jabi apu Jehovah la kam te toh jabi. Kiman din hoile jabi ami bacha sabo. Ami eneka kono mon te thake, eneka kono maiki ke pathai. Dukh hoile ami sabo, manu khan toh koi, maiki 40 days jaise, eneka toh nahobo toh, eneka kile iman patha ase, iman program dono patha ase, etu hoile bi ami koi, apu Jehovah la nahole ketia bi naparibo. Ami apu Jehovah para ami ke bacha dise, apu Jehovah ke la theng te ami najale, kon la kotha hunibo, apu Jehovah la kotha nahunile. Ami enia kono manu khan lote bi koi thake etia. Etia aro kunba sathi khan para etia mudu kha manu khan toh paisa nai, Ami ke 50 taka dibi na, 100 taka dibi na, mane ki koribo koile khabole mon ase. Ami ke etu kotha nakobi, morom para. Apuni sabji nai, chawal nai, ami dibo. Aro mudu la kotha tu morom para nakobi. Etu tumi khan charbi, tumi khan bi life te atma bachabo mon thale char dibi. Ena kona ami sathi khan bi koi thake etia. Ami etu para, ami tu Apu Joba para ami ke bacha dise, ami tu etia topi Apu Joba sakhi kuribole napare thaise. Etu le ami tu program tu ami bi ja thake. Etu le ami tu mon choto a jai. Kile ami kisimin te jano kobo koa time te ami la mon choto ho jai. Choto ho jai, ami napara ho jai. Etu para ami tu ki nimite Apu Joba ami la apuni ke la testimony tu kobole ami la mon tu khuli na diye. Ami ke takot dibi na. Ami enika mani thaki ami bi takot dibi na. Ami ke tumi la testimony, ami tumi la sakhi na kuru no, ami kinika muri jabo. Tumi ami ke iman bhal kuri rakhi di no. Ami etu para koa, ami etia tu enia kono. Ami jinda tha time te apuni la sakhi kuribo. Apuni la manu kuribo. Murile bi ami apuni logote jabo. Ami ju te na jabo ami. Apu Joba. Ami enia kono ami tai ke ami prarthana bi kuri thake. Tia aro ami la chokra tu ami la kotha na hunile ami etia bi prarthana kore. Ami la, ami nisina hobole nadibo. Ami nisina biya rasta te jabo nadibo. Bacha khan ke bi, sathi khan ke bi ami enia kono, bacha khan sathi khan logote bi ami prarthana kuri thake. Etu para ami tu kiman ami ke biya, ami enika biya thaise, ami la baba ama khan la kotha bi nahuni no, kon la kotha bi nahuni no thake. Etu tu ami sob Apu Joba tu ami ke morom nimite nachari no iman tok bacha dise. Etu Apu Joba la bishi thanks. Tia aro etia ami khan sathi khan bi kunba tu kha manu hoile bi mon tu khuli no, Apu Joba logote mon khuli no charibole kuri lobi, ena kuri lobi morom para. Kile Apu Joba tu le ami khan mani bi hosa pela tu ami hunia nai, najane. Aro Apu Joba tu hosa ase, mani bi ami dibo. Etu tu hosa ase. Mani etu napabo, napai, napai, pai. Pai, hosa ase. Ami jane ami. Thik para ami, etia ami bhal hua, enia hua piche para ami ki dukh pai ja ase. Ami kali porsun khun maki tu etia ase. Ami Senapati te thaki ase. Ami la khun tu khatam hoise. Hospital lo jabi kono doctor khan tu olabi koise. Maki etia ase, ami bacha choto duijun ase. Ami kote ba kon para ami hospital lo jabo. Khun tu muribo nisna, muribo time ho jaise koise. Tule ami ahino ghor te biji mari ahino ghor te prarthana kuri thaise ami. Apu Joba, apu ami murise apuni la sakhi kura nai. Ki koribo? Ami la family tu sob under te ase. Kon bi apuni la niche te nai. Sob kha manu lua ase. Etia bi, etia topi kon bi nachare. Apuni ami ke para ami la family ke bi, sathi khan ke bi, bosti manu khan ke bi, ami logote dikhi no mon budi lo hobole dibi. Enia na hobole dibi first. Ami ke etia ami la life na lobi, morom kurna ami ke life bacha dina ami apuni la sakhi kuribole dibi kona ami mani thake prarthana kurna. Aste aste etu piche ami etia aise, fasting loise. Aro etia tu ami la tu theng kamura, komo bikha khan bi sob bishi bhal hoise ami. Kali rati bi ahino eman bhal para ami ghumai no, aro aji bi thako pai no ami aro bi kali jai bi aro aji bi ahibo parise. Etu para Apu Joba la bishi thanks, Apu Joba tu napara la nohoi, sob parise. Ami etia ami bujise. Etu para ami nimite bi aro bi etu pore bhal hobo nimite apuni khan bi ami ke prarthana modot kuri dibi. Yad kuri dibi prarthana kura tok te. Te aji para ami etu eman koa tu ami ete last hobo.